Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Efeso Kapitulo 5, versikulo 17. Di kay nga rod agkunkunang, amuan nyo kitdi ti kayat ti Apo nga aramiden nyo. Papagayam, intay dinggen ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Saan tayo abak ng anak ko? Tauray may saak a maestra, apag isulaang mo ti sweldok para iti masapsapol tayo diti balay. Tanakalonak, kat ada binulan abay bayadak. Una nang, amumi day ta. Iso arum nga igaadyo ti agadal. Tanutuladan nyo dagiti daduma dita ang nagbalbalyudong latinar aramid da. Nasaysayaat no agsardang kayo laangan nga agadal. Wen nanang, awan samot pa nagtalagyo kada kami? Saan ba takasta? Ngagpalpalagipan kayo laang. Tama nga no maitulad kayo kadagiti daduma kakasinsinyo. Nanang, ikarik, makaturpusak iti panagadal ko, kat madanak to iti napintas at trabaho. Uray siyak, nanang. Imbagayo day ta. Sapay la ko mga rod, tatungpalan nyo dagita nga inkariyo. Naimbag ka pa, Insan Regine. Saan kan samat amaaw-awanan iti kwarta? Kanayon pa'y nga adabalon mo a cookies, wano tinapay. Pudno day ta, taadalat tamot ititada na abalon ko. Isu nga rod nga umapalakkan ka. Isu nga adu ti gagayem mo, tamay librem ida. Kan, ibingbingayam kadagiti balon mo a cookies. Di ka din umapal kanyak insan, taibingbingayan kamot kadagiti balon ko. Ikan kamot, wano pa utangan kay ti kwarta, no day tay mangibaga ka. Wan matkit di ngam adalat taapal ko kan ka. Tasyak, masapul nga agim padak, tapno umanay ti balon ko nga itadadag iti dadakkel ko. Numaminsan pa'y kat awan maitad na. Tamabalin mat amagmag na kami nga umay dito'y pagadalan. Sana bali insan, tanog ka sa pulan ka, ibagam laeng, taikan kamot adagos. Agyaman akmanan insan. O may kantugaya manan ije balay inton biyernes, tauray ijay kan amaturog. O sige, sana bale, taipakadakmat ka na nanang. Nanang, mas daawak man. Oh, apay. Wen tanong mapanak iti balay da Insan Regine. Makitak mat ngagpadala ang ti style kan kadakkel ti balay tayo kan iti balay da. Kat, anya ko matipagsidaawam iti dayta. Wen tano idilig ko ti klase ti trabaho da uncle kan ni auntie ti trabaho yo. Makunak amay mayat ti trabaho yo. Ngam, saan amaaw-awanan iti kwarta ni Insan Regine? Ay na anak ko, saan man atila madmadlaw mo? Ti importante, saan tayo amabisbisinan? Agyaman tayo ket di iti na marswa. Ta isabsabot na dagiti masapsapol tayo. Wen matkit di nanang. Kan tipay pagsidsid da awak. Adda dagiti gundaway, nga adu dagiti bisita da. Di damat agayab ka dagiti kaaruba da amakipasken ko ma. Wan, maibatangan may matdayta. Ngam, kasta ko nakon. Di mon pakibiyangan no anyaman dagiti makitkitam, anak ko. Wen tauray da tayo akakabagyan da, kat di da tay ayaban, no kasjay nga adda bisita da. Akosla adda pas ka ni jabalay da. Di mon pakibiyangan pa itibiyag ti sabali at tao kunakmanen. Igaadyo kit iti agadal. Tada kayon tumat ti mairanod. No saysaya atin nyo ti agiskwela. Kasano nga insan? Agtuloy ta nga agadal iti kolehyo? Adakan ka no ituloy mo ti agadal. Tano siya, sana na masapol nga giskwela tadamot ten kwartami. Adda mang sustento kada kami. Anya? Ay, naimbag kayo pa, tadagit itad iti kwartayo.
Wala iso asana na masapol nga agiskwela ak. Sa dino ka di ti pagadalam, insan. Ijay ko malaon yun. Ijay ti kayat ko apagadalan. Iso nga ituloy mo mati agiskwela. Tapno adda kadwak amapan ijay. Kas na kunakon, saan akon nga interesado nga agiskwela. Ngam, sayang mat insan. Sapay na saririt ka mat. No siya, kayat ko nga ituloy ti agadal. No pa'y narigat ti panagbiag. Taka na yun mat nga ibagada tatang kananang. Nga agadal kami anaimbag. Tapno na pimpintas ti masakbayan mi. Ngam, para kanyak. No nagagat kalakit di, sumaya at tulat ta ti biyag mo. Ngam may mayatlat ta ti nakaadal. Ngam ala, no kasta ti desisyon mo, adakin ka day ta insan. Ngam no mapanunot mo ti agadal manan, sarakan nakto ijay laon yun. Ading, mapankanton ijelaon yun intun bigat. Agadal ka na imbag Takas iti kanayon nga ipalagip dagiti dadakkel ta. May mayat a makaadal talat ta. Wen manong, laglagi pakday ta. Tapod no ti kunada. Ti adal, din tumatakaw ti siya sino man. Di ka pa'y makin inarma. Wen ka di manong, sigakit di Ar-armam samat ni Triya. Amangan no mga sawa ka di na oras. Ay naading ko. Uray agrayo akan kwa na. Di na kayat asawan, ano sungbatan nakman, katagasawa kamin. Agiskwela kami pa'y. Tanarigat, no awan ti malpas a kurso. Uy, iso ka di ti inspirasyon mo? Siyempre mo ta. Iso ti may sa ama kagapo. No apay akayat ko nga iturpos ti criminology a kursok. Okay. Awanan ti makunak manong. Agbagay kayo matkit di Ay na, insan. Imbag man na nakapasyar ka matlaang ditoy. Wen insan, umay kala kumustaan. No kumustan ti panagadal mo. Babaan iti tulong ti Diyos. Nasaya at matinsan. Sika, kumusta matan? Kastoy, nasaya at matlatta. Di magas kami laang ditoy. Ada kakadwak. Nga makidagos da iti balay ti may sa akadwami. Kasta ka di? Talaga ka di ngawanan ti asam mo nga agadal, insan? Awanan iti panunot ko dayta, insan. Ngam, apay. Sayang. Tinasayat, mang rabiita pay. Apag iso, tadyak pay matnangan. Kasta ka di insan? Apag iso, mabisinak matan. Iso a timing ti kaddam insan. Tapnada ka lang ko amangan. Kat ituloy ta ti agistorya, kabayatan ti panangan ta. No kasta, adan ka dundan insan? Wan insan, iso ti makon ko na a party husband ko. Anya ti kayat mo asawan insan? Iso ti makon na nga asawak iti grupo ang nakikapangak. Tanagkalay sa kami iti babaen ti lintag ti makakanigid a grupo. Iso adi mo nintuloy tinagadal? Tasimurot kan iti dayta a grupo? Saan da kalinapdan da angkel kani Antife ako mapang iti dayta a grupo? Saan? Tauray isuda, kat kamang damat ti grupo. Iso matlagayam, nga adu dagiti mapmapan iti balayo. Takadwayo ida. Simlap matkit di ti panunot ko dayta abanag. Ngam, saan akong anagim tuod kan ka idi? Awan pababawyak ang nakikapang iti dayja a grupo insan. Tamay papa iti amin akasapulan ti pamilyak. Ado ti kwarta ti grupo. Amom ka di adag iti dadakkel ko ti talken ti organisasyon, amangi manihar iti kwarta nga agapo kadag iti legal nga organisasyon. Kasta ka di insan? Ken, adapay dagiti sponsors mi nga agtataod iti sabali a pagilyan.
Isumat lagayam, adi kay maaw-awanan iti kwarta insan. Pudno dayta. Isano kayat mo, makikapang kamat. Ituloy mo lahat ti agadal, kat tulungan da ka. Sustentuan da ka. Saanan insan? Tauray kaskasano, maisabsabot mat dagiti kasapulan mi nga agkabsat iti panagadal mi. Tanakabayad mat ni nanang kadagiti loans na. Isigakit di insan. Pumanaw ka iti dayta a grupo, kat ituloy mo ti agiskwela. Di na kon allukuyan insan. Takastoy ti kayat ko a klase ti panagbiag. Adakan ka dayta insan. Ngam sapay la kuma. Tama panunot mo anasaysaya at matlang no agadal ka. Ala, kat agyan ka pay lang arod dito'y boarding house ko. Agyaman na kinsan. Saan kami matket ding agbayag dito eh. Tamapan kami iji abra. Adda si kaswan mi ijay. Anak, amo ka sana mailimod kan kati grupo o nakikapengandang kalyo at tito kenantiyo afe. Idi pa'y laeng, amo kunday tatang. Sapay nakikapengmutan ni insanyo arijin. Kasano no dumtang ti tiyempo ang makaengkwentro yo ida. Sapay ko ma, tadin tumapasamak day tatang. Ang adda posibilidad na mapasamak. Adang agpaiso, tatang. Hangam nukas taman ti mapasamak. Ikarigatak latang allokoyin ni Insan Regine nga agsubli iti sidong ti gobyerno. Insan, agyaman nak iti panang padagos mo kanyak dito boarding house mo Awanan nyaman na insan. Umay kalat ta dito, no dagon daway mo. Uwan insan. Ngam amom insan. Ada amak ko ang mapasamak. Kasanon, no makainkwentro yu dagiti pulis no soldado. Kasanon no matiliw kayo. Wano, mapatay da kayo. Well, nugasat mi ti mapukaw dito'y lubong nga awan maaramidan mi. Diyan niya nga rod. Ti importante, mailaban mi dagiti ganwat mi para iti pagsayaatan ti kaadwan. Kan di mi mot itulok, abasta ripuugan da kami. Lumaban kami, aging ga iti maudi at tad ti darami. Una yan, insan. Nakabutbutang ti kasta nga ibagbagam. Nang runa, kat madama ti training damanong kintin. Dandanin agbalin anaan-anay a pulis. Anya ko matipagbut ngam iti dayta, insan. Kasano no agkrus ti dalan nyo, kat da kayo ti aging kwentro. No kastaman ti mapasamak, allukuyok ni manong mo ang makikapeng kada kami, nga uray pa'y pulis. Panagkunak, di mo to maalukoy ni manong iti dayta abanag. Ikarigatak nga allukuyan, insan. Sige ha, agpakada akon, kabayatan anasipngot pa'y lang itiruwat. Adan dagiti kakadwak amang sukon kanyak. Agyamanak manen, insan Queenie. Awanan yaman na, insan. Agan-anad ka, iti sadino man ngayan mo. Na yan na iti pandemya asimbang bay iti sangalubungan. Kaaduan na maparitan ti tattao arumwar. Ay, huwan nga rod lakay. Dagiti laeng mako na frontliners ti mapalubusan na rumwar. Imbag ta iti garden ti trabaho. Kat mabalin mo lata ti mapan ijay ang mga sikaso ka dagiti mulam. Ay, wan abakay. Da kami mo't ama maestra. Makapan kami mo't latay di eskwelaan. Taaramidan mi dagiti daduma ang modules nga isend mi kadagiti estudyante mi. Kapilita na kasta. Ta narigat mo't no agiin nakar kayo kadagiti estudyante yo iti agwarwaras a sakit. Ay, huwan nga rod Saan mabalin ti face-to-face classes? Kaano nga tangag sardang ti kastoy ang mapaspasamak. Dayta ti ditay ammo. Isa arumbang agkararag tayo. Tapno agsubli ko man iti normal a sitwasyon. Kan dumgag tayo iti pamalakad ti gobyerno. Tapno saan nga ad-ada nga agwaras daytoy a pandemya. Wan bakit? Kasta ti rumbang aramidon tayo.
Pagyamanan ti Diyos, takalpasan ang nagturpos ka iti kursom a nursing, nakapasakan iti board exam, iso anaan-anay kan a registered nurse, kat nakastrak ka pa'y adagos iti government hospital iti Bagyo. Wan nga rod, nanang. Pagyamanan na talaga ti Diyos. Ngam, ituloy ko tiag-apply ija abroad. Apay, no dito'y kalatan pagilyan tayo nga agtrabaho, anak ko. Nanang, idi pa'y laubingak. Arapaap ko ti mapan iti sabali a pagilian. Diyak laing bagbaga kada kayo. Kasta ka di, anak ko. Wan, nanang. Padasag matigasat ko iti sabali a pagilian. Diyak ko makayat nga umadayo ka. Ngam, no pagayatan ti Apo, makapan ka, anak ko. Wan, nanang. Iso apalubusan na. Ma'am, kumusta ti Rignayo? Kastoy, insan. Agrek-recover, takalkalpas ti panagpasngay ko. Insan, Regine? Siga ka di dayta? Pasensya ka na, di ka nabigbig adagos. Apay anak akutkutong, kan ngimisit ka ngamin. Istorya agtukan ka. No apay akastoy ti langak ita, insan. Wen insan, urayak apumigsa ka ana imbag. Kat isalaysay mo tinapasamak kan ka. Ala, ituloy mo tis istoryaam kabayatan ti panangan tayo, Queenie anak. Diyak naman ang makitak ni insan Regine ija ospital, nanang. Kat kasjay pa'y di kasasaad na. Nagkutong kan ngimisit. Kaasimot nga rod ni Regine, no kasta. Wan nga rod, nanang. Siguro, awanan ti kawadwadan a sumangpet nga abastuda. Taado ti restrictions iti kasagsagan ti pandemya. Ay, kaasimot ni Insan Regine, nukasta, ading. Wan nga rod, manong. No apay mo't ngamin, asaan na nakapagpanunot na naimbag. Kat no damagag ka ni kabagis tito, no mayra na makita ki balay da, taman manumot ti panagawid da. Kuna naman, tanasaya at ti kasasaad ni Regine. Ay, panagkunak, inlimlimod dalaang ti pudno a kasasaad da. Di da kayat nga ibaga ti kinapudno. Kasta mo ti panagkunak, nanang. Alakit, tulungan tayo latta di kasinsin mo aging kay ti makarwar iti ospital. Wan, tatang, takaasimat. Ita tanapigsan ni Regine. Kan agpadpada damot anasalon at iti anak na. Ikuyog kon ti kasinsin mo, tayawid kon ida ije kalingga. No adawm da sa pagbayad yu dito'y ospital, manang. Ha? Siya kung ti makaam mo iti amin abil ti kasinsin ko. Basta, isurot ko pala ida nga agina iti ayan ko. Siyak pala ti mangyawid iti kasinsin ko. Tapno na anay ti iimbag na. Ngam sana mabalin. Naitalagkanyak ni Regine. Iso ang masapol akadwak nga agawid. Sige, mabalin mo nga yawid ida nga agina. Basta, bayadam amin abilda. Natiliw ti party husband ko, kat naibalod. Kasta gayam tinapasamak insan. Kat ni Manang Helen. Iso tinapusgan at tagabantay ko. Kat rumbang ko maakadwada kami nga agsubli di kuta. Saanan akas idi ti organisasyon mi. Manipod nagpandemya, agkurang kamin iti supply. Isumat lang gayam akastan tinagbanagam insan. Numaminsan pa'y, dumawat kami iti makan kadagiti agduduma a komunidad. Isong agpanunot kan, insan. Nangruna katadan anak mo. Da kami ti makaamukan ka. Diyak amo insan. Diyak pa'y la makapagpanunot a naimbag ita. Yada-yuda ka kan ti anak mo kadagiti sigod a kakaduham. Kan ilimod may kadaan ti kan angkel ti ayan mo. Ta mga no pilitan da ka nga agsubli iti kuta yung.
Nakabroad ni Queenie. Kan imbilin nakakada kami insan. Isu asapay la kuma. Tapumanaw kan iti nakikap pangam a grupo. Awan tinasaya at pagbanagan nyo ijay iti anak mo. Insan, Sumuko ka langan iti gobyerno. Di ka madanagan, tatulungan ka. Saan pa'y anala daw ti amin? Tapno mga barwanan ka, insan. Hello, Ading. Kumusta ka ditan? Nasayati ka sa sad ko dito eh. Kumusta kayo matdita kadatatang kan nanang? Ayos kami lang dito eh. Ugayam. Laglagi pam ti agbakasyon into next year Takalay sa amin kan ni Tria. Wen manong, saan mabalin nga awanak iti kalay sayo? Kat, kumusta matani insan Regine? Ay, Jack nalapdan. Nagsublin kada Uncle Tito kan Antefe. Ti importante, saan ko mga agsubli dya ko tada? Kasta talaga manong. Ikararag tay laangan. Amas piliyan na kumati agbyag iti normal. Kat padakkelan nakit diti anak na, nga daan pa nagbutang iti Diyos. Ading, sapay la kuma, tapanunutan na ti anak na. Sapay ko ma, talawlawagan ni Apo Diyos ti panunot na. Kat husto ti surutan na. Sapay kuma. Aywan gaya manong. Sikat ti kaunaan na pangibagaak. Amangan nadan tumatan kaduak nga agbakasyon dita. Ha? Half Filipino, half Canadian. Oh? Talaga? Kunak man no agbabakan? Kasta talaga ti planok manong. Ngam, sabaligayam ti plano ni Apo Diyos para kanya. Katuan mat nga minading. Ni Apo Diyos matlaang ti mangiturong itigasat tayo. Agpaiso dayta, manong. Kahit maragsakan akmat parakan ka ading. Ala, namnamaan mi nga ron ti panagbakasyon yo inton kasarmikan ni Tria. Kat tapno makapag-iniliw tayo mat. Inikan na tayo ti Diyos, iti waya-waya nga agpili, iti kayat tayo a klase, ti panagbiag. Ngarod, surutan tayo kumati nalintag adana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Teresa Calay. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.